Nha nome é Stefano Couto e ainda foi parte de produção de Dope Mates e de Dope Studio, que foi realizadores de projeto Flow Battle. Ta spera ma nhos curti projeto sem mais pamodi a nós também não cansa a cabeça txeu com ele. Fazi, não teve txeu esforço. Nada que foi à toa. Ao final do cabo, nunca apoia mas mesmo para rapaz. Foi uma cena espetacular pamodi há 2 meses atrás ninguém que concebe esse. Então, a nós, no nosso caso, e a mim, nem acaso, não concebe rapaz de Rua Livre um ano atrás, basicamente, um ano atrás, quando meu irmão mostrava-me rapaz na Facebook durante esses lives, esses battles no Parque 5 de Julho, ainda que tinha nada de corona, Covid, nada de aquilo. Então, basicamente uns 2, 3 meses atrás, Yannick vinha ali na loja e vinha fazer um t-shirt de Rua Livre. Até que me perguntou se era somente um t-shirt que eu queria fazer. Eu falei, ah, faz, bom, normalmente no terceiro show que as alguém lá que tem essas marca que queria começar com ele e tal. Então, sempre tem caminhos para mandar um e-mail. Então, quando o Yannick mandar um e-mail, e ele vai bem chamar, ele falou, yo, qual é? Eu vai lá mostrando um só aquele logo de Rua Livre na computador. Ele falou, bom, que ele é quem? Eu falei, e brother que vem ali ontem, que vem checa para fazer essa camisa. Eu falei assim, mas nunca tem nem fazer ideia, mas era Rua Livre. Então, no não é aquela hora, aquela cena lá, no capo, mas não tinha que fazer alguma cena com o rapaz para morrer. Dope como sendo streetwear, a nós também, sou amante de street culture, que pode falar aquela de hip hop principalmente. A mim, pessoalmente, a mim, alguém que conhece sabe, mas um grande amante de hip hop também. Então, naquele momento, nunca pensei duas vezes na avanço com aquilo. Só que ainda não tinha aquela dificuldade que era organiza com o rapaz e tal. Mas, basicamente, ah, Dope Studio é um meio de comunicação de Dope Mates. Para além de Dope Mates, mas principalmente Dope Mates. Então, e aquele tempo nunca tinha ainda páginas de Dope Studio, nem na Facebook, nem na Instagram, nem na YouTube. Eu tinha um outros projeto em mente, mas cá não foca na rapaz, não capa cria tudo coisa rapidamente e eu nunca nem esperava tudo que é resultado ali. Mas yeah, Flow Battle para mim é um movimento incrível, onde que rapaz, tudo isso é lenda, tudo isso aí que você está fazendo. Pode ser que um é mais cabelo na freestyle, outro é mais bom, mas é aquela cena, na meio de amigos, cima nós, nós é tudo dope, rapaz é tudo dope, cada um é bom na fazer uma cena e é aquela, na hora que tudo nós não trabalhamos em conjunto, o apoia, mas cena está bem fixe. Mas nós é uma equipa rei de pequenote. Aquele quantidade de alguém que você está não fala de coisa espetacular, mesmo depois que aparece na Sem Pressa, na YouTube. Enfim, não recebe tchau, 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 bons feedback de público e não espera que essa próxima edição também mais dope. Yeah. Qual é, rapaz? Eu sou dope, yeah. Que é D e B, mais com cheiro no street. Ali para falar de flow battle, freestyle. A minha anda freestyle também, muito tempo atrás. Cria na meio de rapaz que tá freestyle também, por isso tomo um minuto ali para falar sobre flow battle. E a mim, nem em princípio, nunca sabia a ideia geral, mas depois do primeiro episódio, um gajo fica totalmente fascinado com a ideia, com o trabalho e também fica assim, manda flow. Fica espantado quando hoje aquele primeiro vídeo de Rua Livre na YouTube, onde som de rapaz mesmo era com Zé. Então, N kre so parabeniza nhos, rapaz, rapepas di Rua Livri, pa nhos da kel grandi inisiativa i Praia ka sa speraba isu di nhos. I N ta da nhos propi un mural la ki tomara ki kel ideia li ta bai más, más, más pa la. Ken sabi nhos pode ir konhesedu internasionalmenti, fazedu un batalha tanbe internasional, reprezenta Kabu Verdi, kes kuza la. Nu ta sunha, nos é sunhador. I gosi N kre ben fala di nhas tropas, Dope Mates, nha crew. Nton, anos nu kumesa ku kel ideia li, N ten serteza ma monti di nhos ka sa apoiaba el, pamodi nhos ka sabe kuzê ki rapaz tene pa nhos, kuzê ki nos nu kre ku nhos. Ma un ki N ten pa fla é ki Flow Battle é, é merese un medalha tanbê, ka so nhos ki partisipa no, nu merese tanbê un medalha pamodi N odja atuasons, N odja komentárius, N odja views. N odja produson, ami tanbe N staba li, N partisipa na inpreson di kamizolas, N odja alegria di pesoas ora ki ta bisti kel kamizola. Nton, N sta na meiu di un di un sonhu i u ki N kre fla nhos é ki forsa la, anhos é más di kel ki pesoas sa ta odja na internet, nhos bali más di kel ki nhos ten pa nhos mostra-nu, pur isu é nos Pepas. Flow Battle. Qual é pessoal? A minha nome é Edvar Mascarenhas, gerente de Dope Mates e We Do It For You. Mi é chefe de câmara ali também, diretor. Ali, aquele que é bom de nossa equipa. Nós tudo não tá fazer um coche, um coisa, e você que nunca sabe, não tá aprende. Roberto foi txeu desafio, por exemplo, o Rango nunca tinha apresentado num programa, mas cá não fla, ele tinha aceita. A nós também, cá não quis fazer coisa live. E, na começo tive muito problema, mas depois não acha sempre outro caminho. Não tive muito obstáculo para ali, mas nunca não, não para. Não continua sempre naquele percurso e não queria fazer algum cena com o rapaz, alguma coisa mesmo dope. E não tem sucesso, tive o feedback. Apesar que às vezes que sabe nem fazer que para de trás. Para nós equipa rei de pequenote. Amigo é motorista, editor, é, basicamente de nós tudo não está fazendo é, de tudo um pouco. Por exemplo, é, um dos desafios que marcamos próprio foi para morar rapaz, tinha que tinha nem telemóvel. Por exemplo, o Badão, para contactar ele, tinha que chamar um amigo de ele para tal hora, bem passar meu telemóvel. Então, tive o desafio naquela parte lá. E ainda agradeço o Unitel também, agora, era, eh, nós vencedor um telemóvel. Então, esse, ainda agradeço também a todos patrocinadores que fazem parte do projeto, amigos, Rap K, tudo alguém que apoiar naquele, naquele trajeto ali mesmo, um bom público. Não queria fazer mais edição, aquela edição ali sim, não fazer com pouco, mas mesmo se foi um coisa dope, ainda espera, mas você deixa lá no comentário. Mas sugestão, coisas que não pode fazer mais para frente, para morrer. Tinha coisa ali foi novo, mesmo em termos de regra, júri, modo que não devia avalia. A nós freestyle simplesmente não sabia, mas era uma coisa lá e gosto são coisas mais na nossa cultura mesmo. Mesmo rapaz, nunca conheci mesmo, mas gosto de tudo é nosso amigo, não tá apoia quase todo dia próprio. Não está não tá, não está disposto a apoiar para morrer. É um grande movimento que ali que se tem de freestyle. E nós que te imagina também aquele habilidade que se tem com rima. É surpreendente. Porque ao vivo próprio, a nós não tenta dar uns 12 rimas, DJ Rangula, tenta dar uns rimas, mas a mim nem, nem tenta cada tempo. Como é que é, rapaz? Flobera também é mais para muito. Meu nome é Sandro Fonseca, é meu editor da Flow Battle. É, no passar durante um tempo, uma temporada ali na Dope Studio, de fazer esse programa. Foi um desafio enorme para nós todos, da equipa, e também, é, onde é que na edição de vídeo, cada semana era tipo um filme. E, assim, tipo, você, você, era um filme que não estava a fazer por cada, por cada round, porque não tinha tinha um minuto, não está a editar tinha um minuto, não, não, não lançar tinha um minuto de duração de cada programa e quando tinha que recap, quase na hora de edição não tinha que encurtar. Era, era um desafio que era para pôr e, na, na timeline, fazer aqueles cortes e, e que é para para a coisa ficar por um tempo acessível para o público. Mas não consegui, agora no fim, não tive um bocado de obstáculo. No, no começar que Flow Battle era para ser live, mas no dia de live não, não, não é que nunca estava preparado porque lá, senão não dava fazer uma coisa sem qualidade. Mas até com acontecer que lá, no, no, no ficar até mim, pessoalmente, mostrar até que fui melhor assim. Como está nos tempos de não trabalhar, aquela qualidade de imagem, aquela qualidade de som, fazer efeito que é para pôr no início, que é para que já After Effects, que era para pôr no vídeo. Então, está dando aquele, tudo aquele tempo que é para mostrar aquela capacidade que aquele rapaz tinha da rua livre. E, rapaz foi muito próprio. E, com 10 que tem, bro. E a gente tem uns fala, pô, flow battle, problema assim, riba lá, você era pasta flá. Então, foi um programa mesmo, e para mim, naquela parte, foi desafiador naquela parte de edição, porque eu estava a ficar ali às vezes ter, e depois de meia-noite ali te editar. Cada semana era um desafio. Eu não tive de gravar um dia, lançar no outro dia. Que lá foi um recorde que não fazia ali dentro. Então, foi muito bom. Mas em relação a aqueles participantes e aquele flow, era, foi mim, cada batalha era, estava a ficar próprio boca aberta. Às vezes não tinha que conter atrás de câmera na hora que não estava de gravar porque quis fala que a manda estava a dar muito dia bom. Mas aquele lá, velho. Também eu tive uns dois contratempos, mas não, sempre não consegui superar porque não trabalhei em equipa. Se nunca tinha um trabalho de equipa, ali cada um fazia essa função. E quando um coisa dá mariote, e não te comunicava com o companheiro, e nós tudo em conjunto, não está chegando uma solução. Fica lá e que pôr-nos que, sempre aquela motivação e de fazer coisas direito e por isso que saí esse resultado que saí desse programa. Porque se não era assim, por modo, não tive próprio eu tive dificuldade. Não tive dificuldade de câmera no princípio, não tive que trocar. Tem gente de certeza que nem vi uma fica não usar um móvel naquele parte de cima, naquele aquele ângulo de cima, ângulo amplo. Antes era um GoPro, depois agora não tive que pôr, usar nem telemóvel. Tive que usar nem telemóvel por modo de dizer, yeah, telemóvel tem qualidade e que poder dizer que é suficiente e, ou, e que poder chegar a nível que não queria e ele estava a gravar amplo, no ângulo amplo. Então não consegui usar. Cada dia não estava a usar algum gadget ou algum, inventar alguma maneira que era para não superar todos os pequenos desafios que estava a somar. Não consegui. E me bem na parte de vídeo, rango, e fui excelente na parte de áudio. Era, estava a fazer corte, esperar áudio, e editor também, que era puxar o que pôr na timeline. Puxa agora editar estava bem, a dar aquele cor, a checar. E foi tudo um trabalho de equipa. Benur também, no princípio, ele fazer quis imagem daquele rapaz, fazer aquele design, aquele design de Flow Battle. E Stefano sempre dá aquele moral e te organizar. E é rapaz que é para bem. Vou checar, é tudo um trabalho de equipa. Adi também na fazer aquele t-shirt, que não é ali tudo durante essa edição. E que ele é produção, ele que é chefe da produção. Então é tudo um é Dope Studio, é tudo é um trabalho de Dope Mates. Sei que tinha mates que não era dope. Checar. Então é que lá. É big shout out lá para vencedor. Agora não tem um caminhada para frente e na Dope Studio não tem fazer só coisa dope e que é para mostrar aquela capacidade que rapaz tem. Então, só ficar atento e eu saber, é nóis. Qual é, maltas? É Rango DJ, licenciando, não sei qual é. Se ali para fala de aquele projeto ali, ó. Aquele projeto ali, por acaso, foi amazing. Ó. A mim, me sinto deslumbrado. Nunca nem viram fazer uma coisa daquele. Então, de certa forma, da senti nostalgia, a hora que então, toda vez que bem na YouTube, da outra vez estou na hoje, vídeos, vídeos, vídeos para mim. Aquele projeto ali, desde o início, de momento que o rapaz foi uma, não sabem fazer aquele cena ali, aquele flow battle, e começa de fala, mal que não sabem dar nome, e mora que sabem acontece, aquele programa, tudo e tal. Então foi uma coisa que dá um goosebumps, é. Primeiramente, tudo coisa acontece ali dentro, ali no Dope Store. E informação começa a fluir, ideias começam a spark, sabe qual é. Então, a hora que a coisa se conecta, você tem que simplesmente explode. Então, quando no faz aquele primeiro episódio, a mim não sabia mais quem sabia act, que era só aquele cena de que não sabia ser explosivos, entendem? Queria dar aquele energia para maltas, para ao fim e ao cabo, é só nós que sabe ali e a esse enfrentando esse país frente a frente, tá ser uma coisa talvez que eles me tenham energia mais, é? E rango como é energético, eu sei qual é, eu vou, então que sempre pichuri que lá. Mas aquele projeto ali, ele é também mais além, é também mais além para mim, te juro para pedir flor. Ele é uma coisa que muda, até pode mudar rappers, esses freestyle, essas vidas, entende? Pode mudar essas vidas e que ela ainda fica contente com ela, mas até demonstra-me o quanto forte é uma ideia a hora que vou consolidar, você entende? E então, a mim, estando ali com aquele desafio que o rapaz já fala e tal, e de futuro, então acredita-me, tudo é válido, you know? A hora que você tem um desafio é simplesmente para trilhar caminho, e se você conseguir trilhar caminho, pelo menos vai para frente e começa a te adaptar de maneira mais subtil possível, entende? E mim, como apresentador, foi um desafio enorme. Para mim, nunca na minha vida fazer aquilo, eu nem teatro nunca fiz, nada nunca fiz, simplesmente é mim sendo mim, percebe? E ainda espera manhã curto para mim, curto ser mãe, eu toda vez que estou em minha cabeça, então é que os rapazes fazem o que eles fazem, para mim. E tem que dar aquela equipa ali um parabéns, credo, vamos, yo, credos, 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 para mim, para mim. Aquela equipa ali demonstra-me a hora que você acredita no algo e tem aquela energia para fazer, você vai à frente. E Dope Studio acaba para ser para mim. Claro, o Rap K, Sana Man, sendo um dos colaborador e da fa shout out para o Livre Shore, para mim. O que se faz ali é impressionante. Foi talento exclusivo, yo. Poder improviso é difícil, yo. A moda rapaz acaba de fã, não tenta fazer nos improviso, cara. Mas o que ainda foi que a nós naquela parte de áudio foi algo que é dá mais ênfase. Para o rapaz quando você está fazer vídeo na live, boca tu biba tchau dessas rimas, boca tu podia captar o que realmente é punchline, que se lá. Então, de certa forma, é dá um clareza para esses talentos, entende? Então, ao longo daquele processo ali, primeiramente, aquele primeiro episódio e primeiro battle que não fazia, onde não tinha beats de ou beats de outro alguém que era nacional, foi um challenge para mim. Não acaba para falar, yo, como é que nunca te escolhe beats de nós, nacional, beatmakers de ali? Pamodi e ta daba más énfasi a nos trabadju, prinsipalmenti a beatmakers nasional di da ses ses valor tanbê, pamodi rapaz Rua Livri é nasional. Nton, nu kaba pa xinta, nu troka kel ideia, nu fix pa kel prósimu epizódiu. Nhos kaba pa odja ma kada epizódiu ba ta ivului. Sin, nu tive nos dizafiu, má nu ultrapasa-s. I mi, na kel parti di áudiu, N ta fla-u. Foi é sempre bom pamo é um kou ki mi nta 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 xinti confortável e ainda still nta prendi still nta tenta da nha midjor como nos tudo li dentro da nos midjor na video na audio na marketing na tudo na tudo ki tevi intuito di di flow battle sta la nton rapaz nhos sta di parabéns rua livre sta di parabéns e kel kusa li ka ta ben para nten serteza ma ka ta ben para pamo. El é brutal yo, el é extremamente brutal. So úniku kuza ki N ten pa fla, Kratos! Wasata! É nóis yo, Rango DJ. Qual é rapazes, nha nome é Benhur Andrade, ami é membro di Dope Mates també, mas concretamente ami é designer di Dope Mates. Ainda N ta lembra kel primeru contacto ki N tive ku rapaz e Edivar binha fazeba kel photoshoot ku rapaz, dipos. E daba mi mais ou menos más di 30 fotu pa N ba skodjeba kes fotus di ki midjor ta enkuadra pa N pa N editaba, pa N trabadjaba es pa dipôs tanbe nu binha poba komu intro di vídiu moda nhos odja na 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 kada episódiu. Bon, Flow Battle, Flow Battle ten sidu un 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 spriensia inkrivel non só pa rapaz mas tanbe pa nos. Mora N fla, desdi kel, desdi primeru kontaktu até últimu kontaktu, até kel dia ki nu ki nu revela ken ki é vensedor. I tanbe Flow Battle foi un grandi plataforma pa rapazis poi ses ideia. Moda oji, pur izénplu, N sa ta falaba ku Badan na kaminhu, nu txiga nu para pa kunpanheru, nu sa ta obiba hip hop, nu sa ta obiba rap kriolu. N txiga N bira N fla-l si, Badan, bu repara moda ki ki anhos é uma stranhu si, anhos tudu di zonas diferenti, nen ka pertu ti ka agó, ma anhos é tudu unidu pa múzika. I kela ki ta faze diferensa. Nos tanbe na Dope Mates, nos é union, anos é kela ki nu ta signifika. Purtantu, tipu, nu da ku rapaz logu a primera, nu ta akredita ma foi tipu un amor a primera vista propi, unidu pa múzika, tudu rapaz dope. Futuramenti, nu ta akredita ma nos é kapaz di faze un kuza más nasional tanbe. Prontu, es primeru edison, moda nha kolega Edivar fla, foi algu di txeu aprendizadu pa nos, pamodi nu ka sabia absolutamenti nada. Ami N podu júri na primeru edison, N ka sabia nen avaliaba rap ti ki Eddie Young ben da-m fala pa N pa N dexa leva. Kel kel rima ki más panha-m é kel broda ki N debe vota nel. Purtantu, nu sa ta konvida tanbe tudu algen ki kre partisipa. Tudu empresas ki kre apoianu, moda Unitel apoianu, otus tanbe ki kre apoia, moda Musca. Epá, nu tene so cenas brabu pa nu faze na futurus edison y ki kes otus edison ser kada bes midjor y ku mas partisipantis, asi tanbe pa nu pode da vez y voz a mas pesoas, a mas freestylerus, a mas rappers. Flow battle, ha, anos é rua livre. Finka nos pirata e batalhas improvisado. Hu, ha, anos é.